committee asole tini ringmani one day seminar o. Chwng asole jodi uansuk phaikani hwnkhe chwng oro bisi aphano chwng 300 jona borok wngnani dorkar tongmani, kintu khubui no borok kok songkok wngkha, karon hwnkhe oro ani guru bokta chini district secretary kisa abo tei alochona khailangkha, kintu abo ei karone chwng tini borok tongna nang abo belaino uansukma dorkar ebo chwng ang hino teibo protiti village o thangwi chwng chernani dorkar wngwi tongo hinwi mone khaio ang. Tamo hwnkhe hwnkhe chwng jodi oro sana thangkha hwnkhe chini Asrambari block committee area o 23-24 ta village tongo. O village o jodi chwng bisi aphano 10 jona khaiwi protiti village o 10 jona khai phaikhe hwnkhe chwng bisi aphano oro 200-250 borok wngwi tongmani. Kintu chwng tabukbo a borokno chwng a chini jeta target moto chwng tabukbo borok fill up wngwi maya. Aboni darai chwng teibo chini samung teibo jordar wngnani dorkar. Tamoni hwnkhe hwnkhe chwng oro sanani muchungo ang bisi kokno sana karon tini chwng oro Tipra Motha phaimani pore chwng oro chwng jara warrior tongo kiba chwng bibhinno Lok Sabha o chwng monitoring khao, chwng o monitoring rok bai o chwng alada bhabe achugwi borokno advice rinani tongmani. Chwng a samung rok khaiya wngwi tongkha. Tamo hwnkhe hwnkhe chwng tabuk khainai kichu koyekta mas ni pore chwng village committee nirbachon wngnai. O nirbachon o chwng o je jara chwng tabuk monitoring o tonijak, a borok rok chwng narakna mano maya, abo kubui ni chinta ni bisoi wngwi tongo. Tei tamo hwnkhe hwnkhe chwng khwnao, to bibhinno Lok Sabha o, bibhinno Lok Sabha o chwng khwnao je tini bibhinno bhabe borok tini Tipra Motha bai kuno concern kwrwi, kuno alochona kwrwi borok je kono sound bai tongkha. A jagao tini bibhinno bhabe je kok khaiwi tongo, aborokno chwng nainani nangnai. Hwnkhe hwnkhe ang obono kok sanai je tini oro chwng bwrwi rok, bises kore jara bwrwi rok tongo, norok bwrwi rok emon khaina thangkha hwnkhe kuno maya kwrwi, maya kwrwi jotono samung khai mano. Chwng agi o nugo, chwng o jagao chini oro o chini Bharat borsho o chwng jila o borok nugo, Indira Gandhi theke arombo khaiwi tabuk Prime Minister jila ma tongo, Chief Minister tongo, protiti bibhinno jagao chwng norok bwrwi rokbo maya kuno kwrwi. Tini chwng bono sana muchungo, chwng o Greater Tipraland, Maharaj ni je Tipra Motha o Greater Tipraland sanmani jagao nokni obodan teibo bwrwi bai besi wngnai hinwi ang kha khaio. Tamni hwnkhe hwnkhe bwrwi rok joto jagano jodi sak tari kam khaikhe hwnkhe kuno samung phano chaya wngya. Aboni darai chwng norokno belaino samungo nango, o samungo norok bo sak tari samung khaina bagwi chwng norokno kobong ya bagwi. Hwnkhe ang obono sanai, chwng norokno jodi chwng Maharaj sao, chwng oro Greater Tipraland sanani thangmani, keno ke kebo kha kebeng lai. Kebo je group toyar tangmani hinwi sai tongmani, a jinis tano chini bwsao mungwi tongmani dorkar. Jodi chwng tabukbo jodi chwng o je ani borok, ani borokno chwng ang chairman ma swnamnai, ani borokno chwng neta ma swnamnai, aborok jodi uansuknai tongmani hwnkhe, aboni dino chwng chini o Greater Tipraland sanmani abo chini bertho wngnai. Aboni darai chwng kuno dino phano chwng o je chwng group toyar wngnai tongmani, chwng kaisa kuchukno group nukmani, abono chwng jahate rinani nangnai. Aboni khai jodi samung khainai thangkha hwnkhe agami dino chwng chini Greater Tipraland o tubui mannai. Aboni swkang chwng kuno dino bo Greater Tipraland o tubui manglak. Ang besi to kok saliya, tini kok sanani bagwi kuno uansukmung kwrwi, kintu abono ang koimungni thangkhe, chwng sudu TWF noi, chwng norokno Tipra Motha theke arombo khaiwi YTF, TWF joto jagao chwng twi tunani, bishes koriya bwrwi rokno twi tunani bagwi jara Tipra Mothani borok tongo, chini protiti village o tini khaiwi chini sodosyo tongo, borok bo bongni panda wngnani hwnkhe, jara chini Tipra Mothani jara sodosyo rok tongo, borokno chubawi, borok tikhlai thani theke arombo khaiwi, borokno gari bhara tang khai maintain khainani, aborok Sob kisu chwng chwla rokno, bwrwi rokno chubawi ya hwnwi borok tikhlai rohornani ba borok sak tongnani a daityo rok naharnani dorkar. Ebong a jagao teibo tongo chini monitoring committee hwnwi. O monitoring committee ni chairman member rok bo jani jani ward o chwng borok no bo sawi ya hwnwi joto wings ni borok rok bai, jara leader rok bai chwng alochona khaiye, discussion khaiye, hwnwi chwng borok bai consult khaiye, hwnwi chini samung jekhono program no khainai hwnkhe chini program belai no naithoknai. Ang jeta khel khaimani, chwng jeta nukmani, tabuk bo jodi kuno kuno jagao swngchar thangna hwnkhe chini Tipra Mothani borok rok jara member tongnai rok borok tabuk sanai. Aro ba chwng khe emo wngo, aro ba bwrwi rok thangkhe emo hinwi khlai tongnai borok rok tongkha. Abo hai jahate wngya kwrwi chwng bwrwi rok bono tamo khai tikhlaiwi aro jat jat khaiwi chini Tipraland ni kokno chwng khwnarwi mannai, chini Greater Tipraland no chwng mannani bagwi joto borokno socheton khe swnamnani bagwi chwng a jagao borokno samung khairwi mannai. A jinisno joto borok uansukwi samung khainani hwnkhe chini Greater Tipraland mannani bagwi chwng daktino sohoj wngnai, chwng dakti daktino manwi mannai. O asai kok kisa khe borok aboni dino jani jani village o jotono kok baksa, phan baksa, yapri baksa khaiwi samung tangwi chini Greater Tipraland no mannani bagwi norok jotono phan baksa khaiwi samung tangthun. O koimung yapharwi ani kok kisa samung norok pai rikha. Maharaja long live, Tipra Motha long live, Greater Tipraland daktino manthun.